Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa ndi mzangayu Savita Wilima kumapoyamba nayi mitu yake. Bungwe la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa boma la Malawi ndi la China maka pa ntchito zachitukuko. Ndipo kampani ya Malawi Mining Investment yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 komanso 2027 iyike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi. Bungwe la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Malingana ndi kalata yomwe mulembi wamkulu wa ofesi ya President ndi nduna Justin Said watulutsa povomereza undunawu, President Mutharika wati ndodzipereka kulimbikitsa ndi kupititsa patsogolo ubale wa pakati pa maiko awiriwa. Kalatayi yatinso mgwirizano wa maiko awiriwa cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko komanso ubale wa anthu maiko awiriwa. Aka ndi kachiwiri kuti President Mutharika asankhidwe pa udindowu, zomwe zikuonetsa chikhulupiriro cha bungweli mu ulamuliro wake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika wati thandizo la 40 miliyoni kwacha lomwe bungwe la Chinese Chambers of Commerce kuno ku Malawi lapereka ku Beautify Malawi Beam Trust lafika mu nthawi yake. Iwo anena izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace pomwe bungweli alandira ndalamazi pokonzekera kukhazikitsa ndondomeko yoyendetsera ntchito za bungweli mchaka cha 2026 mpaka 2030. Mwayi mtumodzi walemba ripotili. Pamene nthawi ikuyandikira kuti bungwe la Beautify Malawi Beam Trust likhazikitse ndondomeko yake yoyendetsera ntchito kuchoka chaka cha 2026 mpaka 2030, bungwe lilandira thandizo la 40 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe la Chinese Chambers of Commerce in Malawi. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati bungwe la Beam ndilokondwera ndi thandizoli. Mayi Fane Kachale ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Beam ndipo wati thandizoli lafika mu nthawi yake pamene bungwe likuyembeza kukhazikitsa ndondomeko yake yakagwiridwe ntchito ka zaka zisanu zikubwerazi. Malo mwa Her Excellency mayi wa fuko lathu Professor Gertrude Mutharika, ife a Beautify Malawi Trust ndife osangalala kwambiri chifukwa cha thandizo limene talandira kuchokera kwa anzathu amene akuchokera ku Chinese Chamber of Commerce. Wawa ndi abale amene atipasa chithandizochi poona ntchito zimene Beautify Malawi Trust imapanga. Ndiye ife tikusangalala kwambiri chifukwa 40 miliyoni ndi ndalama yambiri yabwera mu nthawi yake pamene tikukhazikitsa ndondomeko ya Beautify Malawi Trust imene tidzakhala tikutsatira kuyambira chaka chinocho cha 2026 kufikira 2030. Mawu ake wapampando wa bungwe la Chinese Chambers of Commerce in Malawi, Zhu Shanjan, wati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandizira ntchito zomwe bungwe la Beam likugwira kumbali ya zaumoyo, ukhondo komanso maphunziro. Bungwe la Beam likuyembeza kukhazikitsa ndondomeko yake yakagwiridwe ntchito ya chaka cha 2026 mpaka 2030 lachisanu lino pa 27 February 2026. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye akakhale mlendo olemekezeka pa mwambowu omwe uchitikire ku Kamuzu Palace. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa boma la Malawi ndi la China maka pa ntchito zachitukuko. Mwanamveka amayankhula izi ku Lilongwe pa mwambo osayinira mgwirizano wa ndalama zokwana 43 million United States dollars zomwe ndi pafupifupi 75 billion kwacha zomwe boma la China lapereka ku boma la Malawi. Boma lati lakhazikitsa njira zoonetsetsa kuti ndondomeko ya maphunziro aulere aku sekondale ikuyenda mopanda zosamwitsa. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ndiwo anena izi ku Lilongwe pomwe amasayina mgwirizano ndi bungwe lomwe limathandiza ndi njinga la World Bicycle Relief Malawi kuti zithandize ophunzira kumayendedwe popita ku sukulu. Emmanuel Chikonso wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Malinga ndi nduna za maphunziro, chiwerengero cha ophunzira omwe anasiyira maphunziro pa njira kamba kakusowa kwa ndalama za fees ndipo abwerera ku sukulu chapula 1000 chikhazikitsireni ndondomeko ya maphunziro a ku sekondari aulereyi.
nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ayamikira nthambi zosiyanasiyana kudzanso mabungwe monga logawa njinga la World Bicycle Relief Malawi lomwe likuthandizira kuti ophunzira adziyenda mitunda italiitali mosavuta kuti akapeze mwayi wa maphunziro aulerewa. Amsaka ati pali ndondomeko zingapo zomwe boma lakonza kuti dongosolo la maphunziro aulere likwaniritsidwe ndi kubala zipatso. Tikupempha anzathu osiyanasiyana kuti athandizirepo kuti skulu ya ulere ikhale yotheka. Matikuthandiza kwake nduku kuti mwina ndi mwina ena ngadanga basi mayendedwe mena kupangira World Bicycle Relief well and good. Ena ngadanga thandize kuti timange maskulu pafupi kuti ana asamapite kutali zothandizanso. Komanso chifukwa kuti ana akhala ambiri zophunzitsira ndi zophunzirira zofunika kuonjezereka. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Bicycle Relief a Deborah Kamanga alonjeza kupitiliza kuthandiza boma pa nkhani ya mayendedwe a ophunzira am'madera akumidzi powonjezera kuchuluka kwa njinga zomwe amagawa. Kwambiri chomwe tikuyang'ana ndichokuti njinga zimene timapanga provide zifikire ana ambiri ma secondary school ochuluka. So kwambiri tinayi ndi ma district amene timapanga focus poyambirira koma panopo mgwirizano umene ndoti tipange no expand njinga zimene kuti zifikire ana ma district osiyanasiyana. Pakadali pano unduna wa zamaphunziro wati ukulimbikitsa mgwirizano ndi mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana poonetsetsa kuti ndondomeko ya maphunziro aulere aku sekondale ikukwaniritsidwa. Pamwambowu panali akuluakulu a boma, amabungwe komanso kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Guja. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa nyumba ya malamulo wati kupitirira kukambapo za lamulo lokhudza kayendetsedwe ka ndalama za CDF sikufunika pa nthawi imene boma sinamalize kuyika ndondomeko zoyendetsera thumbali. Izi zikutsatira kuyimitsidwa kwa zokambirana ku nyumba ya malamulo. Aphungu a mbali yotsutsa boma atapempha nyumbayi kuti awapatse mpata okambirana ndi boma pa nkhaniyi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana ku nyumba ya malamulo a Shadrack Namalomba apempha aphunguwa kuti adekhe pamene mtsogoleri wa dziko lino akukhazikitsa ndondomeko zonse zoyenera zokhudza CDF. Namalomba akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Nkhani ya CDF tu sidabwere ndi member of parliament. Nkhani imene ndi ya president atu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Iwo ananena kuti chifukwa chakuti kumudzi anthu tikumasowa zinthu zochita zambiri zimene zikuchitika mechituwo sikidafikire kumeneko. Anthu amafuna azithamangira ku town. Titengeko ndalama zimene zimakhala ku town ku Capitol Hill. 5 billion constituency sales. Ipite kumudzi chaka ndi chaka. A president si member of parliament anakamba zimene. Ndipo a president aja budget yake ndimene kubwera mawa. Sana ali katikati mokonza ndondomeko zimenezo wina ano kungothamangira pachulu kupanga hijack kukhanga kulanda kuphumisa chinthu icho ngunena kuti ndifuna kupanga CDF bill ndikona ngati kumeko konkulakwika adakakhala ofatsa kaye adikire kuti kuda president anakonza za mtundu wanje zikabwerano muno omwe zimene akonza president mwina mwake iwo nkumanena kuti ndi zimene maganizira ife ndi zimene a president apanga mwina tu a president kapena ku executive mudakakonza mwanjira iyi zidakatithandizira koma osati pano discussing things in anticipation. Sizimakhala bwino ndene choncho kuti tsiku la lero lino ngati ma member of parliament anakachita bwino osati mmene apangira amwe. Kampani ya Malawi Mining Investment Company Mamiko yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 iyike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake oti likhale lodzidalira pa chuma. Mkulu wa kampani ya Mamiko Professor Leonard Kalinde Kafe wauza MBC kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kukweza chuma cha dziko lino. Iwo alankhula izi pamene nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka akuyembekezeka kupereka ndondomeko ya chuma cha boma kuyamba chaka cha 2026 mpaka 2027. Mwaintu modzi ali ndi ripoti ili. Kafukufuku yemwe kampani ya Malawi Mining Investment Company Mamiko yachita wapeza kuti dziko la Malawi likutaya miyala ya mtengo wapatali yomwe kanasintha chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampani ya Mamiko Professor Leonard Kalinde Kafe wati kuli malo oposera 80 omwe anthu akumba miyala ya golide yomwe akuyizembetsa nkumatumiza kunja kwa dziko lino. Iwo ati kafukufuku waonetsa kuti golide amene wakhala kumutulutsa mdziko muno mwachinyengo ndi wa ndalama zomwe ndi pafupifupi 1.2 trillion kwacha. Gold amene akubedwa Malawi uno paropo taweyendetsera pachaka wadutsa $700 million gold yekha. Komanso mukumbukire kuti gold akupanga ndi artisanal small scale miners
osati makampani akuluakulu kamene ndiyafika ndiye nokha muganiza kuti nanga makampani ngati mamiko itapo kupaka mine gold makampani eno zapaka mine gold tikweni tenga za gold sawerekeso zina ya kodi pachaka gold yakhala kuzamabwesa ndalama zikati Malawi. Profesa Akalindi Kafe ati ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026-2027 ikuyenera kuunika ndalama zokwanira ku ntchito za migodi kuti teteze mchitidwe ozembetsa miyala ya mtengo wapatali kuti boma liyambe kupeza phindu ku ntchito za migodi. Ngati ya mining kuyilimbikira ikuzobweza chuma chambiri dziko munopa nthawi yochepa zikamaka yonje ndekuti dziko likise zidza zilosemereza kufunika kuchita zichitika nthawi yochepa ande kuchitika so bosavuta ubakafuna kukatika kuokoleza zikulu. Posachedwa pa nduna ya za migodi Jean Matanga anauza nyumba ya malamulo kuti ntchito za migodi zimapereka phindu lokwana gawo limodzi lokha pa magawo 100 aliwonse ku chuma cha dziko gross development product GDP. Mwai Mtumodzi, MBC. Achinyamata mdziko muno ati akuyembekezera ndondomeko ya chuma yomwe iyike zokhumba zawo patsogolo. Mkulu wa bungwe loona za achinyamata la Center for Youth Affairs Alake Mbewe ati achinyamata omwe chiwerengero chawo ndi chochuluka mdziko muno akufunika kupatsidwa gawo la ndalama zochuluka mu ndondomekoyi ndi cholinga chofuna kutukula miyoyo yawo komanso chuma cha dziko lino. Iwo akufotokoza. Kati achinyamata tili ndi chiyembekezo kuti zonse zimene tinapereka kuti aziganizire ngati nduna azachuma azitenga ndi kuzika mu ndondomeko imene ya zachuma mwachitsanzo. Tikufuna mfundo zokhazikika zoyang'anana ndi kulimbikitsa achinyamata pa nkhani za ulimi osati wakhaso koma ulimi umene uli wa makono womwe ungakhale ndi chikoka pa achinyamata womwe ungakhalenso ndi kupereka chidwi kuti achinyamata akutenga nawo mbali pa ulimi wa makono motengera ndithu kuti tili mu nthawi ya digital technology. Ndiyeno sitikufuna kuti achinyamata asiyidwe kumbali pa ndondomeko imeneyi. Nkhani ina ndi nkhani yoonetsetsa kuti achinyamata akutengapo nawo mbali bwanji pa nkhani za tengatenga ndi mtokoma, nkhani za migodi ndi chitukuko, chifukwa ndi mbali imodzi imeneno achinyamata akhala akulimbikira maphunziro awo koma kuti akhale pafupi ndi kuganizidwa kuti angatani zakazikuvuta ndipo kuyang'ana kuti ayika ndalama zotani zothandiza kutukula achinyamata pa nkhani imeneyi. Mukukumbukira inu boma la DPP mbuyomo lakhala likutchuka ndi nkhani za makoleji akumudzi. Tikufuna tione kuti ndondomeko imeneyi yayang'ana motani kuti achinyamata m'madera amene kuli kovuta kufikirapo akhala ndi mwayi wotani wowasula mu luso losiyanasiyana kupyolera mu nkhani ya makoleji akumudzi. Pomaliza tikulakalaka kuti tione kuti ndondomeko imeneyi yaunika motani nkhani zopereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Chifukwa nkhani imeneyinso ndimene yofunikira kwambiri dziko lino lamangika kwambiri ndi achinyamata ochuluka kotero kuti kupanda kuwaganizira mozama zipereka chiopsezo kuti achinyamata amene angati sathandizidwa wapasa mwayi wa ntchito wapasa mwayi wa mabizinesi ndiye kuti tikusula zigawenga zimene zizavute kuzisamalira kutsogolo. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa boma la Malawi ndi la China maka pa ntchito za chitukuko. Ndipo kampani ya Malawi Mining Investment yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi. Mukafuna enu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi kukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture kupha makwacha ndi ulime.
Takulandiraninso ndipo tibwerere ku nkhani yathu yomwe imati nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa Malawi ndi China maka pa ntchito zachitukuko. Mwanamveka amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo osayenera mgwirizano wa ndalama zokwana 43 million United States dollars zomwe ndi pafupifupi 75 billion kwacha zomwe boma la China lapereka ku boma la Malawi. Zambiri mulipotiri. Poyankhula atalandira thandizoli nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Iwo ati thandizoli labwera mu nthawi yake ndipo agwiritsa ntchito moyenera pothandiza pa ntchito yokonza gawo la msewu wa M1 kuchokera pa Kanengo mpaka pa mphambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu, komanso kuthandiza kuti maofesi akulikulu la boma ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe adzilumikizana pa makina a intaneti. Takambirana ndi a China People's Republic of China kuti ndama imene igwire ntchito pa ma project awiri. Choyamba akufuna kuti msewu wathu ochokera pa Kanengo kukafika ku Kamuzu International Airport ukonzedwe ukhale msewu wabwino komanso ukhale dual carriageway oti azitha kuyenda magali moto awiri mbali ya uku komanso kuyenda magali moto mbali ya uku. Ndikuti msewu wathu ukonzeka kwambiri. Khupira kuti izi zikachitika ndikuti magali moto athu kapena transport ikhayo savuta pakati pa Lilongwe City ndi airport yathu. Kazembe wa dziko la China ku Malawi Lu Xun ati anaona kuti ndikofunika kuti asangalale chikondwerero cha chaka chatsopano ndi dziko la Malawi popereka thandizo la ndalama zokwana 75 billion kwacha. Kazembeyo ati ubale wa dziko la Malawi ndi China ndi waukulu chifukwa Malawi ndi dziko lokhulupirika komanso lodalirika. Lu Xun ati apereka thandizoli ku dziko la Malawi kuti akonzere gawo lina la msewu wa M1 komanso ntchito zina zachitukuko zomwe boma la Malawi lakonza. Pamwambowo boma la China lalonjezanso kuti liyika magetsi a sola ku maofesi a boma ku Capitol Hill kuti kudzikhala kowala. Ubale wa maiko wa Malawi ndi China unayamba mu Disemba mchaka cha 2007 ndipo wabala zipatso zolozeka kuphatikizapo kumangidwa kwa nyumba ya malamulo, bwalo la zamasewero la Bengal Stadium, malo ochitira misonkhano ikuluikulu a BICC, skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology mwazina. Hassan Piri, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamalonda wati kukhazikitsa kwa ndondomeko yotumiza katundu ku China popanda misonkho kukuyenera kulimbikitsa anthu amalonda ndi kampani zomwe sizaboma kuti zipange katundu ochuluka. Dziko la China lati lachotsa misonkho pa katundu ochokera ku maiko 53 amuno mu Africa pofuna kulimbikitsa malonda pakati pa dziko la China ndi Africa. Zambiri mulipotiri. Maiko ambiri muno mu Africa kuphatikizapo Malawi amagula katundu wambiri ochokera ku China ndipo katundu ochepa chabe yemwe amapita ku dzikoli akuchoka kuno ku Africa. Mwachitsanzo a Business Insider ati chaka cha 2020 chiwerengero cha katundu olowa muno mu Africa kuchokera ku China chinakwera ndi 24.7% kufika pa $140.79 billion. Ndipo katundu opita ku China kuchoka kuno ku Africa anangokwera ndi 2.3% kufika pa $81.25 billion. Izi zili chomwechi kambaka mwazina kukhwima kwa ndondomeko zomwe zimatsatidwa potumiza katundu. Malinga ndi bungwe la Malawi Investment and Trade Center MITC pali mbewu zingapo zomwe zili ndi msika ku China koma dziko lino lakhala likukanika kufikira milingo yomwe imafunika. Poyankhula ndi MBC mneneri wa unduna wa zamalonda Patrick Botha wati kuchotsa kwa misonkhoku kupereka mwayi waukulu ku dziko lino. Anzathu amene amapanga zamalonda, anzathu amene ali mu production, amene amapanga katundu osiyana-siyana. Uwu ndi mwayi wathu tiugwiritse bwino ntchito, tipange katundu ochuluka kupezeka kuti akuchotserani chithu totsamwitsa ngati misonkho ndi chinthu chimodzi, koma kuti mupindule mu zilinganizo zimenezi zitipindulire ngati dziko. Tikuyenera ndithu kuti tikhale serious, tilimbikire tichilimike ndithu kupanga katundu osiyana-siyana wokwanira milingo imene ikufunika kumeneko komanso consistency kuti katundu amene tikayamba kupereka kumisikako
azikhala kuti alipobe katundu uja tikupangabe katundu uja kumapita pa misikanere ndiye kuti ngati dziko tizakhalanso kuti tikupindula. Poyamba maiko 33 okha muno mu Africa ndi amene anali ololedwa kutumiza katundu wawo popanda misonkho. Kubwera kwa ndondomekoyi yomwe iyambe kugwira ntchito pa 1 May chaka chino kupereka mwayi ku dziko lino oyamba kulima mbewu zochuluka zomwe zili kale ndi misika ku China. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Pomwe nyengo yokopa anthu pa chisankho chapadera cha pa 17 March ikupitirira, chipani cha DPP chalangiza anthu mdera lapakati ku Rumpi kuti adzasankhe ameya waliza mkandawire kuti akawayimirire ku nyumba ya malamulo kuti ntchito zachitukuko zomwe boma lakonza ziyende bwino. Gavanala wa chipanichi mchigawo cha kumpoto Christopher Nzomera Ngwira wayankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe chipanichi chinakonza pa sukulu ya Bumba ku Rumpi. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Polankhula pa msonkhano wokopa anthu pa sukulu ya primary ya Bumba ku Rumpi, Gavanala wa chipani cha DPP kumpoto Christopher Nzomera Ngwira watsindika zakufunika kuti anthu adera lapakati ku Rumpi asankhe munthu yemwe akuyimira chipani cha DPP. Angwira ati phungu wa DPP ndi amene ali ndi kuthekera kosintha maonekedwe apa boma ku Rumpi komwe zitukuko zikuchitika mwa pang'ono-pang'ono. Tikuwapempha anthu aku Rumpi kuno kuti avotere walita mkandawire makamaka chifukwa constituency iyi ndi yofunikira kwambiri. Constituency iyi ili mkati mwa boma la Rumpi ndi zitukuko akhala akumanidwa nthawi yayitali. Ndi chifukwa chiyani ambiri ma MP amene akhala akuavotera muno amavotera otsutsa boma. Nde ulendo uno tikuwapempha kuti avotere wa mboma kuti akwanitse kuabweretsera zitukuko. Yemwe akuyimira chipani cha DPP pa chisankhochi Warita Moya Mkandawire wati ali ndi chikhulupiriro choti achita bwino. Pa maplani amene ali nawo president potukula dzikoli monga mukudziwa kuti chimanga chatsika chuma address chayamba kuyenda bwino, mafedereza ndi anthu agula wochipawa komanso ndi chiplani chachikulu cha 5 billion zomwe zithu zabwera ndi mkulukuta moyoyi amene ndithu ndi munthu panopa aliyense akungokamba za iye. Izi kundipasa mangolomera apadera oti ndithu ndikaphatikize khalidwe langa ndi khalidwe la president komanso ndi khalidwe la even a vice president Ajabe Mohango ndikuona kuti ndithu ine 17 March ine ndithu ndikupambana ndipita ku parliament sindikukayika. Chisankho chapaderachi chizachitika pa 17 Marichi. Musase Cheyo, MBC, Rumpi. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja mdziko muno la NAMU lati mgwirizano omwe lapanga ndi Kuhes Sports Complex uthandizira kupititsa patsogolo masewerowa komanso matimu a dziko lino. Mbali ziwirizi zalowa mu mgwirizano lachitatu pofuna kupereka mwayi kwa osewera a timu ya dziko lino kuchita zokonzekera zawo kumalowa komanso kulandira upangiri pa nkhani za umoyo ndi kadyedwe kabwino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la NAMU atadalabire komanso mkulu woyendetsa ntchito za malo a Kuhes Sports Complex a George Chitunga akufotokoza zambiri. Mbale opindula kwambiri chifukwa masewera awawa azathupi zothamangitsa thupi kumafunika kuti tizikhala anthu olimbika komanso osatopa. So akuhesi abwera kuti atithandize ndi mafacilities amene iwo ali nawo ngati ku gym kumene kuzikhalanso anthu aupangiri okuti azitha kuwathandiza bwinobwino atsikana athu kuti akamapita kukasewera magemu asamakhale otopa mwansanga, azikhala ndi mphamvu ndithu kusewera game yonse mpaka kumapeto. Komanso izizi za masewerazi zimagwirizana kwambiri ndi mmene munthu akudyera. So akuhesiso akubwera kutithandiza kuti atsikana athu azidya zakudya zoyenerera zogwirizana ndi kuti matupi awo akakhala kuti akusewera azichita molimbika ndi mochilimika mpaka nakuti tikafike kuti mpira wathu wamanja kupita chitsogolo. Ma player apindula kwambiri ndi ubale umenewu. Choyambirira chimene ifeyo ngati Sports Complex tinachiona kuti chinali ena mwa mavuto amene ma timu athu kumalawi kuno amakumana nawo ndi timati fitness pa chizungu, kuti players amakhala mwina
ndi thanzi loti akhoza kumenya masewero mwina mpana kumaliza nawo kufika kumapeto amapezeka kuti mkati mwa ndime mwina atopa. So chimene tinachiona ndichonena kuti mwina samapanga ma exercise mokwanira. So sports complex yabwerapo kuti ma players ipanga ma exercise not only osati nthawi yokhayo imene akukonzekera masewera koma nthawi ina iliyonse imene player ali ngakhale ali pa off season. Ni nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na inso mitu yake. Bungwe la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa boma la Malawi ndi la China maka pa ntchito zachitukuko. Ndipo kampani ya Malawi Mining Investment yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mzangayu Savita Wirima, tikufunirani usiku wopambana. Takulandirani ku nthawi ya zenyengo. Tione mene nyengo ikhale tsiku la lero komanso kufika mawa. Koma tisanatero tione mene kunalili maola 24 apitawa. Madambiri kunalitu nyengo yotentha komanso mvula